Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ cawˬ taˉ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve hk'e le, yaꞈ nyi teˇ nyi ma shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˇ lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˇ taw yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ 2026 hk'aw July ha pa 14 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, nuˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co a caˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ ehˉ 7. Oˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ peuˬ. Yawˇ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ kuˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a kaˇ peuˬ. G'uiˬsha geh gaˬ ve, ngaˬ hui Laˇhuˍ yaˇ ve chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Mehˉ nyi shaˍ ku feu ve hk'e taˇ k'ai piˇ mehˍ k'oˆ ve le. Mehˉ nyi shaˍ ku feu ve hk'e taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, pawˇ liꞈ mehˇ liꞈ teˇ hpaˍ geh lo k'ai tuˬ ve leh tawˇ shaˍ ve leh mawˇ feu laˇ ve k'o, hk'a gaˬ gaˬ tuˬ ve aꞈ dawˇ law leh tawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mehˉ nyi aꞈ shaˍ ku feu ve k'o, chaw dawˇ a kuiˬ maˇ gaˬ. Yaꞈ k'aw k'aˉ ceh mehˇ ve, dawˇ a kuiˬ maˇ gaˬ le. Chi pa taw, awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ law. Ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve k'oˆ ve yaw ve chi, shiˍ tcuh gaˇ ve chaw geh maˇ gaˬ laˇ k'o, yaꞈ k'aw k'aˉ ceh mehˇ k'o, maˇ uiˍ la, awˬ bon maˇ g'a. Leuˉ leh mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw, ngaˬ hui chi hk'e loˍ chehˇ ve, iˉ kaˆ loˍ chehˇ ve, aˬ miˍ loˍ chehˇ ve, yaꞈ k'aw loˍ chehˇ ve, chi hk'e te haˍ chehˇ ve, maˇ cawˇ maˇ awˬ daꞈ hpehꞈ chehˇ ve, choˬ kaˬ lo yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ ve, choˬ kaˬ lo uˉ peunˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a shiˍ piˇ dawˇ leh ca hto a kaꞈ, shaˉ naˉ awˬ ceh teˇ taw ceh mehˇ leh awˬ hk'oˆ lo maˇ gaˬ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. Chi pa taw leh awˬ g'aˇ hkanˍ paˍ k'o g'aˇ hteꞈ g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chi yaꞈ nyi kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ chehˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ yaˇ ve awˬ hkawˇ uˉ peunˍ paˍ geh maˇ gaˬ ve pa taw, uˉ peunˍ paˍ chi mvuhˇmiˬ yaˇ aˬ htoꞈ ma loˍ leh aˬ htoꞈ ma te laˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ leh, g'a hkanˍ paˍ k'o g'aˇ hteꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve awˬ kaˍ lehˉ ceh mehˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh maˇ gaˬ e k'o, ngaˬ hui ve bon lawˬ chi hk'aˬ moˉ lawˬ kaꞈ lawˬ deˇ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te ve teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha geh maˇ gaˬ e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, awˬ kaˍ lehˉ lo tawˍ ve tsuhˇ ve teˇ hpaˍ geh ceh ca k'aˉ taˉ ve yoˬ law k'o, a hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh gaˬ e tuˬ loˍ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ le G'uiˬsha geh hteˇ ehˍ gaˬ e ve, direct k'oˆ ve naˉ le, direct, G'uiˬsha geh hteˇ ehˍ hkaˆ chi bawˆ peu ve hk'e le hteˇ ehˍ geh te leh gaˬ e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha geh hteˇ ehˍ gaˬ e ve awˬ kaˍ lehˉ maˇ hkanˍ oˇ ve pa taw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh shaˍ tiꞈ te tuˬ g'a loˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'aw lawˉ peuˇ teˇ maˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ hk'anˇ ve awˬ hkawˇ chi G'uiˬsha geh gaˬ e ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, G'uiˬsha kuˬ hk'anˇ ve kuˬ hk'anˇ hkawˇ chi G'uiˬsha geh gaˬ e ve awˬ lawn yaꞈ sheh htaˇ ve Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve leh, kuˬ hk'anˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ peuˬ, ngaˬ g'a mawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ kaˍ lehˉ maˇ hkanˍ-o ve G'uiˬsha geh teˇ geh teˇ pawˆ teˇ hteˇ gaˬ e ve k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te leh g'a hkanˍ laˇ k'o, G'uiˬsha kuˬ hk'anˇ G'uiˬsha hteˇ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, Kaˍiˉnaˆ htaꞈ G'uiˬsha na nyi ve, Nawˬ ve awˬ nyi paˍ Aˍbeˍlaˆ hk'aˬ hk'e le k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ nyi paˍ nyi haꞈ shaˉ ve hawˉ paˍ maˇ heˆ ve awˬ maˇ shiˍ. Htoꞈ ma pa taw nawˬ haiˬ ve kanˉ te nawˬ nyi paˍ ve awˬ suhˍ miˬguiˬ jeꞈ hk'aw lo miˬguiˬ hehˆ dawˬ ve hk'e le, ngaˬ htaꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ kaˇ ve k'oˆ ve, Aˍbeˍlaˆ ve awˬ suhˍ G'uiˬsha geh kuˬ ve pa taw, G'uiˬsha Kaˍiˉnaˆ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'awꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui maˇ hteˇ maˇ cawˇ te-a ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, shu maˇ shiˍ dawˇ kaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'oˆ piˇ-a k'o, G'uiˬsha geh hteˇ gaˬ e ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ chehˇ-a ve pa taw, ngaˬ hui awˬ to pui kaꞈ shu htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ hk'eu maˇ hawˍ maˇ g'a te tuˬ loˍ ve hk'e le, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, g'a hkanˍ ve yoˬ law k'o kaꞈ G'uiˬsha geh hteˇ hto piˇ tuˬ ve loˍ ve law. Awˬ lawn k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te leh g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve kuˬ hk'anˇ hkawˇ G'uiˬsha kaˇ ve yoˬ. Maˇ tawˍ maˇ tsuhˇ hteˇ gaˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh bon lawˬ ve k'o kaꞈ, bon lawˬ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha geh gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, Roˉmaꞈ maꞈ poˍ hpehꞈ ve Kawˍneˍliˆ yawˇ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve, yawˇ te chehˇ ve daꞈ ve kanˉ yawˇ bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha chi kaˇ leh G'uiˬsha awˬ Peˍtruˆ htaꞈ hpehˇ peu leh Kawˍneˍliˆ geh k'ai tcuh ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Tcuh yaˇ liꞈ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ te leh hteˇ ve cawˇ ve te leh shu htaꞈ ga piˇ leh awˬ hk'a leh G'uiˬsha geh kuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ ca leh bon lawˬ chehˇ ve chaw k'o, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha geh hteˇ gaˬ ve k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 9 te leh 14 awˬ hk'aw lo, bon yehˬ awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ ve bon lawˬ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve hk'aw venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh oˉ k'oˍ kaꞈ chiˇ maˇ gaˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh bon lawˬ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo hteˇ gaˬ-e ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi, shu aꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ-a ve kaꞈ G'uiˬsha geh hteˇ gaˬ-e ve, ngaˬ hui nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve k'oˆ ve chi, a shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve k'o, bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha geh hteˇ gaˬ-e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve kaꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, Chiˇ mvuh liꞈ 50 awˬ tawehˉ 17 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ k'a taˍ ve k'a muiˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. 51 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 17, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve tuˉ tanˇ tuˬ lehˬ ngaˬ ve na yuˬ puiˉ ve nyi ma hpehꞈ leh, na yuˬ puiˉ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma htaꞈ nawˬ maˇ chiˇ baˬ taˍ le. Hkoˇ k'ai ve nyi ma shiˍ le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve chaw yawˇ ve nyi ma shiˍ hkoˇ-e ve k'oˆ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ hk'aˇ piˍ maˇ cawˬ ve, luˬ peuˬ paˆ peuˬ ve chi pa taw, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw dawˇ haˍ jaˇ leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ ca ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha haꞈ yuˬ na yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi shehˆ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, daꞈ kehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh gaˬ-e ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve, daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chehˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ nawˬ hui te keunˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve daꞈ kehˬ ve chi awˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ gaˬ-e ve k'oˆ ve chi hk'awꞈ g'a mawˬ ve k'o, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, G'uiˬsha kawˆ puiˉ ve, yawˆ yan puiˉ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ hpaˍ pa taw, G'uiˬsha chi Yawˇbaˆ hpawˇ lo chehˇ leh ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ Yawˇbaˆ chi ngaˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo le G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ nyi hk'aˇ suh leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'eu-ehˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve daꞈ kehˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma liꞈ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ te piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ leh awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ lehˬ ngaˬ teˇ ceuˬ le le hk'a lawꞈ cawˬ leh awˬ leuˉ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Iˉ paˍ hpawnˬ diˆ geh nawˬ hui feu laˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Laꞈ shawnˍ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ shaˉ hawˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh haꞈ yuˬ ve tanˇ tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ. Htaˇ Hpiˇliˇpiˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ga piˇ te piˇ ve, yawˇ geh hk'a peu-eˬ cawˬ ce-a. Nawˬ hui te ve kanˉ chi awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha kaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le. Tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw htaꞈ te piˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ te piˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ. Nyi ma hk'aw lo te piˇ gaˇ jaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh te k'o, G'uiˬsha geh hteˇ gaˬ-e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ pon hk'aˬ ma te kaꞈ te, G'uiˬsha geh maˇ gaˬ-e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon piˇ ve tanˇ ve luˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ ma te kaꞈ te, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw maˇ hpu maˇ kehˬ leh G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e awˬ bon cawˬ tuˬ le. A shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, nawˬ nyi ma maˇ pfuhˇ pfuhˇ g'a caˇ gaˇ leh te ve leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ gaˬ-e k'o, chi mo mo te-a ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha geh gaˬ-e ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve lehˬ le, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ hk'anˇ ve le, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le daꞈ kehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve leh G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve nyi ma liꞈ ve awˬ hk'aw lo gaˇ piˇ te piˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hteˇ ehˍ gaˬ-e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ kaˍ maˇ te chehˇ-oˬ ve, hteˇ ehˍ gaˬ-e ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha geh hteˇ ehˍ gaˬ-e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ te-oˬ laˇ. Maˇ te sheˍ k'o, chi beuꞈ haˉ te loˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon pa taw teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ g'a peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ suhˉ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha geh hteˇ gaˬ-e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ te sheˍ k'o, te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ yaw laˇ ve hk'e le, hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi ma awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, mehˆ shiˍ mawˬ g'a kuiˬ maˇ k'oˆ, maˇ mawˬ g'a kuiˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laꞈ sheh chi leh ga piˇ puiˉ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na-e laˇ tcuh laˇ sheˍ, gu na-e laˇ sheˍ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve pa taw dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ nawˬ geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ geh hk'a chiˇ aꞈ ve hk'a peuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ, nyi ma kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ. G'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma pfuhˇ leh te k'ai htaˇ, kanˉ te biˇ kanˉ te hawˆ g'a hpehꞈ tuˬ, hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ kaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ leh a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ bon yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, awˬ pa awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn shu htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peuˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'o chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.